The United States is proud to be able to support resettlement in our country of these very most vulnerable Rohingya. This is a priority of President Biden. We are discussing with other governments and with other partners, and we will be working together with the international community. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora bekkún bála asón. Toi aijja face ammar smile dekíyore, endilla cehara ammar camkana dekíyore onora, of course, kessú bái faibo, kessú beci special asé de yián. Exactly, aijja ekkán beci beci kúcir hóbor asé añárar fura whole community lai, whole Rohingya lai. Te onora yó group ókkolor more, Facebook or more, alag alag social media platform ore alag alag hóbor ekkán fúno faribo. Resettlement or babote ar bidecor more manúic loi zadde inor babote, Bangladecot ók otóba Malaysiat ók. Toi aijja ekkán endilla kúcir hóbor, ziyán niki foila bar ór Bangladecottún 62 member Bangladecottún Amerikar more resettlement gorér. Toi yián ekkán fúni beci kúcir hóbor, yián ekkán mane añárar fura community lai beci kúcir hóbor, ar añáttu beci kúci lager, ar of course hár zonottu beci kúci lagibo. Toi kessú kessú manúic kintu confusion, hotá yián solodde bout dinor, resettlement or babote Bangladecottú manúic bidecor more loi zaibo, America loi zaibo, inor babote bout dinor hotá sole. Toi kintu kessú manúicottún aijja foijjonto confusion asé ki óine no óine. Toi exactly yián sóiyi hóbor. Toi yián no buliyore añí onorare kessú video clip ókkol deháiyum ki yián hoddúr sóiyi de, hoddúr no sóiyi de yián. Toi foila cúrur more añí onorare ekka gori briefly introduce gorábolla sailum de, añár nam óilde Karim, añí óilde Indiattún, añí uggwá student. Toi e channel ibár more beci informative, zendilla onorattú lage de, hár ekkán daily life or more lage de, zana fore de, endilla informative video ókkol one faiba. Toi híyanolla buli one channel ibáre please subscribe gori rakíba. One channel ibár more monetization óile. Toi e hotá ibá óilde, ibá kiyólla solodde héen goddé, ibá sóiyi no sóiyi hoddúr héen goddé óile. Toi uggwá US or United States or secretary uggwá Bangladecor more visit goijjé, zennor nam óilde Julieta Wells Noss. Híba óilde US or United States Assistant Secretary of the State Population, Refugee and Migration. Zenno US or uggwá secretary, zenno refugee lai ar migration ókkolollai, population ókkolollai ham gore. Toi ibá Bangladecor more, Julieta hoódde ibá Bangladecor more December 3 tarikor more visit goijjé. Ar Bangladecor zedún camp ókkol asé, inor more visit goijjé, visit gori ar héçe situation ókkol, halot ókkol sai. Tarfore Bangladecor foreign minister zenno asé, A K Abdul Momin, ibár loi meeting goijjé. Meeting goijjé de, meeting or baade kessú hotá media ókkolore hoiyé, ar A K Abdul Momin yó kessú hotá media ókkolore hoiyé. Toi ki hoiyé de, yián gana añára saiyum. Ar híyan fúañti fúañti beci kúcir hóbor, date óiye de híba aiyédde háilla, yáni 18 tarikor more 62 zon Rohingyare Bangladecottú America loi zar hoódde din híyan óiye de háilla, yáni Decemberor 8 tarik. Toi beci kúcir hóbor, aijja añí ibá video shoot gorídde 7 tarikor more. Toi añára aiyó sai ki ki hoiyé de, ar Julieta zenno aiccé, ibá mediare kessú hotá hoiyé, toi yiáno ki hoiyé de ibá yiáno sai. Foila cúruttún age secretary r hotágan fúni saiyum ki US ottu officer zenno aiccé, ibá ki hoiyé de híyan. The United States is proud to be able to support resettlement in our country of these very most vulnerable Rohingya. This is a priority of President Biden. We are discussing with other governments and with other partners, and we will be working together with the international community. Toi buzí faijjó, beci kúcir hotá, nize secretary nize nizor muke hoiyé de ki añára beci proud feel gorí, añára itarallai refugee ókkol resettlement or ham gorí fari de, Rohingya refugee ókkolor lai. Ar ítara zedún government ókkol ar zedún international organization ókkol asé, iín loiyaré partner ókkol loi tará miliyaré ham goré buli hoór. Toi bicí bicí bála laiggé fúniyaré hotágan. Toi yián ekká de hono aññí tuñí hoóide hoóde na, fura tarár mani statement, fura official statement midiyaré hoiyé de endilla. Toi híyanor fúañti fúañti abar saiba yiántun giya Bangladecor minister ki hoiyé de yián, AK Abdul Momine, yián সেক্রেটারি ব্লিংকেনের আলাপ যখন হয়, আমি ওনাকে বলছিলাম যে মিনিমাম 1 লাখ নেবেন। আমি সেটাই ব্রিটিশকেও বলেছি, আমি সেটা জাপানিদের, যার সাথে দেখা হয় তারই বলি, বড় বড় দেশে বড় লোক যারা, তাদের বলি। তো বললো যে এমনিতে 62 জন প্রথম একটা কিস্তিতে যাবে, বোধহয় 8 তারিখ থেকে শুরু হবে। প্রতি বছরই কিছু সংখ্যক নেবে, কত নেবে আমরা জানি না। অপর এক Toi AK Abdul Momin minister hoiyé de ki ar fottí bosór manúic íba loibo, kintu e bosór foila starting goijjé de, tará cúruwat goijjé de, íba óilde e bosór mani tará cúruwat, first in. Toi ebar ummore hí tará 62 zon manúicoré loor buli hoór. Toi yián eddúr ummore to añára ítarar hóbor fúinni. Te yián sóiyi né nosóiyi héen hoódde óile, aiyó sai, aijja manúic, aijja lóti Bácon Sórottún ze manúic asé, ítararé garí gorí aró UN or garí aiyé baade, tararé fura Dhaka foijjonto UN or garí aiyaré loi zadde. Yián ekká de añí video faiyí. Toi yián ore añí onoré video clip gán dahái, saiyó. Toi yián óilde onora dekór UN or garí, yián ummore officer ókkol asé dhoóñr. Toi bekkún manúic zadde onora dekór, añárar Rohingya community r manúic ó asé, ar garí yián mani tararé loi zadde, Dhaka loi zar buli hoór, Dhakattú tarfore tarar hailla flight óibo diriya Dhaka airport ottún. Toi hodúnor kúci, hodún ocánti, hodún kúci héndilla ar yián. Kiyólla edún manúicor torfóttu kessú manúic zodi zadde óile ókkol tará zai no fare, tará kiyóba ferecan óibo, tarattú gom no laibo. Toi onora dekór fura mani hottór gori hondilla cúndor garí. Ji. Toi actually beci kúcir hotá ki mani hono dóronor ziyán ók, cóñrottu cóñr dhoóñrottu mani hono ekkán process kintu ór. Mani dire dire hono ekkán process kintu ór, añárálla age hono ekkán process kintu ór, toi yián fúni óileyo mani ekkebare kúci ói dilom more. Toi ar mani nizor dec to best. Yíanottu hono nizor homeland ot hono yíanottu hono ar kessú nái. Kintu añára zehón nizor camp, zeén niki añárattu zehón dec nái, ehón zehón añárar decor zehón, añárar dece zehón añárar step no gorer. Toi yíanolla nizor fuain life ore saiyóre, nizor future ore saiyóre, ekkán third country more zaiyóre sahara lon, yíanor more nizor life style ore bála goron. Toi añárar community ekkán bekkúne báf de híba ki añárar decot to zai no fari. Homse hom oinno ekkán decor more zaiyóre añárar fuain gune fonna bála gorí fari faribo ar nizor fuainor life fán bála óibo. Yián buziyóre bekkúne resettlement or hikká bekkúne hái mare. Toi ar zara zara nizora mani kucíc gorótte, kucíc gorótte tákon, incállah añárar honodin, honodin than aibo. Toi sofor goró, sofor goró ar hámaka notija hodiya mile. Toi eddur foijjonto one boni táikko de yián beci beci cukuriya. Aijja video eddur, onottu zodi video gom lage de óile please ar zonore share goró, like goró, ar zodi onore channel ot noya asé de óile please subscribe goró. Assalamu alaikum.